Srɔ̃ eda ye ma be nye ame srɔ̃ axɔ srɔ̃ ŋutsu ƒe teƒe le familia me, axɔ srɔ̃ nyɔnu ƒe teƒe le fa ne va ɖo ga ɖe mea, anɔ kpɔ ewo ŋutsua anɔ kpɔ srɔ̃ baɖabaɖabaɖa eda ye wɔna. Wò nyɔnua ava nɔ kpɔ srɔ̃ ŋutsua baɖabaɖabaɖa eda ye wɔna. Etrona nukpɔkpɔ na ame, etrona nugɔmesese na ame. Tɔnyewo, amewo gblẽ kple da va yi lo. Amewo gblẽ kpli, ame ɖe trɔ dzro kpe, o, ye tɔ be numa ye megba ɖo na ŋku o, ye nɔ be numa ŋgbe. Mabiɔ nya ɖeka. Est-ce que amewo mi ɖo na ŋku, woawo koe ɖo na ŋku mia? Be ɖe ame yiwo ne ɖo na ŋkua, woawo koe ɖo na ŋkua? Ame ɖewo le wo manɔ ɖo ŋku, vɔ woawo la nɔ ɖo ŋku woe. Mi dza do gbe ɖa le ŋdi ya me bena aleke ke nye nubablawo bla tsã, edã ma ɖo la to le agbewo me, eɖo la to le familia me. Ge ɖe gbedodoɖa me, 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 ge ɖe gbedodoɖa me. Do gbe ɖa, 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 Ŋusẽtɔ mawoe. Do gbe ɖa. Aʋawɔla, bawɔ aʋasiana. Eda ƒe nubabla ɖe sia ɖe eye tsɔ do bla. Mido tsi ɖe Eɖo la tsi le me, eka ɖo la tso. Egbegbe da tso le agbewo me. Mido Do tsi gbe ɖe ɖa, Migana nu na do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. mawoe. Eda ƒe nubabla ɖe sia ɖe eye wo katã tɔgbitɔ do bla. Mama mamawo bla. Doe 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 doe. Eɖo la tso. Eda ma ɖo la tso. Eka ɖo la tso. Eka ɖo la tso. Eka ɖo la tso. Do gbe ɖa. Mègawɔ kufiɔ doe ɖa. Megana Doe, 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 doe. Gbẹ̀lẹ́gbẹ̀ ƒe dama. Tɔgbuiwo ƒe dama. Ee, do gbe ɖa. Eyi ke le kple ƒomea. Eyi ke le kple ƒomea. Eyi ke woxɔ da ɖe ƒomea me. Wò ya natɔ le kama me do gbe ɖa. Doe, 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 doe. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Doe, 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 doe. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Eka na tso, eka na tso, eka na tso. Ela tɔ le me, eɖo la tɔ le me. Doe, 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 doe. Edama la tso, eɖo la tso, eɖo la tso. Eyi ke le xɔ esrɔ̃wo tu ƒe teƒe. Le xɔ srɔ̃ɖo ƒe teƒe le agbewo mea. Eɖo la tso, do gbe ɖa. Yesu ƒe ŋkɔme. Amen. Nu ɖeka ye gbɔgbɔ ma gba wɔna o. Etsina dzo na ame le gbɔgbɔ me. Atsi dzo nɔ. O, ne efa ye wòɖuna ame dzi. Ŋutsu aɖe tɔna do sube nua, eva ƒe ame gbɔ. Eva le gblɔ bena ne da ɖu ɖo mia ŋutia, ela tsɔ excuse kɔ na parce que edã emana ame kple Mawu dome. Atso miaƒe Mawu ƒe kadodo. Alo be excuse ɖe ko ezã do ado gbe ɖa, ewɔ se ɖe ko abe o emegbe tsã ado gbea ɖa alo ame ɖe va gbɔ agbe dzotso anɔ gbɔ kaka agblẽ gbedodoɖa be game nɔ. Awɔ kaka kpa edzo la tsi le me o. Fi ma wòkpɔna ŋusẽ ɖe ame dzi o. Vɔa edzoe Mawu do ɖe mía mea, edzoa matsi o. Mebe edzoa matsi o. Dzo ale si nye Mawu do ɖe menye awo. Ematsi wo, ematsi wo awo. Edzo ale si nye Mawu do ɖe menye. Ematsi wo, dzo la matsi wo awo. Edzo ale si nye Mawu do ɖe menye. Ematsi o, matsi o, etso ale si nye Mawu do ɖe menye. Ematsi o, etso la matsi o. Edã ela wɔe kaka tsɔtsi me ne lea. Excuse ŋɖe koe la va dzɔ aɖe ɖokuiwo ɖe adzɔge. Ne menya o ɖe ɖokuiwo ɖe adzɔge. Enya míaƒe gododo alea Mawu gena ɖe me ye wòtrɔ consolide na mí. Enana mí nye aɖe agbe tɔxɛ ɖe. Vɔa ne ele détachea, ne dã be kpɔ beble na wa. Nɔnyo, minya be gbe ne mi va bɔ ale, ne be míado gbe ɖa, amea tsã le gblɔ etɔ. Enya ɖewo lia, woawo mete le gblɔe o. Mele ɖo ŋuti o. Vɔ ame ɖe ya le gblɔe. Ele gblɔe vɔ wòle kpɔ gome le eme. Ehadzidzi ɖewo le, wowɔ hawo ɖe ɖoɖo ɖe dzi le gbɔgbɔ me. Ke amewo le dzi hamewo tsɔ le emea, afi ma Mawu ƒe gbɔgbɔ gena ɖe le eme. Ye mía me tsiɔ mí suna te le gbɔgbɔ me. Vɔa edã la tso kadodo ma, anɔ adzɔge le hamea ŋuti eye wòakpɔ ŋutsɔ ɖe dziwò. Mí dza do gbe ɖa. Praise the Lord. Ato ne Mawu be edã ba ye dzedzewo ebe mɔtetrewo kpata wòtre nɛ fifia. Mawu na gbã mɔwo keke. Yesu. Dziƒo na gbã mɔwo keke. Mawu na gbã mɔwo keke. Do gbe ɖa. Do gbe ɖa. Do gbe ɖa. Do gbe ɖa. Do gbea ɖa ɖe ɖokuiwò ta. Edã be mɔwo ma dze eme o. Ma dze edã be mɔ me o. Eye do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Mawu ƒe gbɔgbɔ. Yes, na tsi dzo mawo. Na gblẽ edã ƒe ɖoɖo kpata. Do gbea ɖa, do gbe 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 ɖa. Matiwo dola matiwo. Dzoe, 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 dzoe. Do gbea ɖa. Etso agbati o, etso amegatsi o, etso amegatsi o, Do gbea etso ɖa. amegatsi o. Aye mɔnuwo katã wòdo na atsi dzo le mía mea. Etso matsi na Ya, o. matsi o, matsi o. Mele dza tsi o, do gbea ɖa. Matsi o, dzo, matsi o, matsi le mewò. Ye Do fa gbe ɖa, do gbe do ɖa, gbea do ɖa, gbe ame ɖa. nutsotsowo. Tsi na dzo le ame mea. Mava mo, mava mo, do gbea ɖa. Yes. Dzoe, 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 dzoe. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Egbea Paulo be mi mele te kame kple ŋutilã kple ʋu. Nuwuwua ye ŋutɔ gblɔ be ʋliʋli mía ye ʋli ye combattu le bon combat. Mebe ɖe ne edã le miaƒe ƒome mea, woɖo la résistance ɖe me ɖe ame ɖe ɖo aƒu anɔ résister nɛ, anɔ do gbe ɖa, anɔ nye, anɔ gblẽ be ɖoɖowo me. Praise the Lord. Hallelujah. Nu ɖeka ye gbɔgbɔ ma gba wɔna. Ye ƒe nya ye ta mi da do gbe ɖa ɖo fifi. Enua nye bena mikpɔ si gbe desã, wo dza ɖu desã. Ne mi va yia, wɔna wɔ teƒea, aŋlɔ wo tsã eviwo ame sia ame. Be woe la na ŋkɔ le. Amewo le fi ma. Amewo le fi ma. Edã be woana viwo katã ƒe ŋkɔ. Eɖewo wɔna kaka yiwo etsia le etui me wolea, wona ɖeviwo ƒe ŋkɔ ana woƒe identité. Nenema ke wobe tsɔ dzɔ ne mi yia, etsɔ be ga mi dzɔna le aƒe ma. Menye kokoko bena ega dziwo le o lo, vɔa ega ne tso alɔme na wo ne woava. Eyi va ye me yewo la ge ɖo. Woabe ame aleke sena nu le asi gã me. Wobe ame aleke wɔna dɔ le fi ye. Ye woatsɔ ŋku akplɔ aƒo ga be nyawo ɖo. Ŋkɔ yi woŋlɔna ma gaƒoƒo ɖo mea, eye wɔnɛ be ava nɔ kpɔ ɖokuiwo le ame manyamanya ɖewo dome le alɔ me. Ame manyamanya mawoa, woe nye aƒo futɔawo yiwo ke wokplɔ wo ɖo wole tsi le o. Ŋdi ya nye kple míado gbe ɖa. Nye ko na gblɔ nye bena. Biblia gblɔ bena ame yi ke dena adã tame ne dã nene ye Biblia gblɔ le Hiob ƒe agbalẽ me. Ye gɔme nye bena amewo mlana dã ade ɖo ɖe yowòme. Amlɛ, amlɛ, amlɛ ayɔ ŋkɔ ade ɖo ɖe yowòme. Ŋdi ya nye kple mi dado gbe aɖe ɖa. Gbe mi dza do ɖa nye bena ame sia ame si ayɔ ŋkɔnye le dã gbɔ. Ame sia ame si ava yɔ vinye ɖe ƒe ŋkɔ le dã ƒe aƒe me. Ame sia ame si ada dã kɔ ɖo ɖe amea, Ee. mía kple dã dziƒo be dzo ɖe. Yes. Edzo ɖe ne dza. Ya. Edzo ɖe na fia. Ya. Edzo ɖe na dza. Dodo. Do gbe ɖa. Do Ya. gbe ɖa. Yɔ dzo ma. Yɔ dzo ma. Yɔ dzo ma. Do do do. Dzo ma. Yɔ dzoa. Yɔ dzo ma. Ya. Yɔ dzo ma. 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 Do gbe ɖa, do ɖa, do ɖa, do ɖa, do ɖa. Yɔ dziƒo ƒe dzo. Yɔ dziƒo ƒe dzo. Yɔ dziƒo ƒe dzo. Ɖe ame ɖe sia ɖe yi ke le yɔ nyikɔ o, le eda gbɔ, le yɔ srɔ̃ɖeƒe o le da gbɔ, le yɔ wò gatimɔnu le da gbɔ, le yɔ eviwo le da gbɔa. Dziƒo ƒe dzo. Dziƒo ƒe dzo. Do gbe ɖa. Doe, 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 doe. Yɔ dzoa nɛ, yɔ dzoa nɛ, yɔ dzoa nɛ, yɔ dzoa nɛ. Eye wo katã le yɔ dzidzimea, le yɔ wò alikameviwo, eye wo nètsi vɔ kple eye wo nagava tsi, eye wo adɔgbodzɔ alikawo me, tsɔ wo le ta si na ta, eye wo le blase kple ta, dziƒo ƒe dzo, nage ɖe woƒe agbewo me, do gbe ɖa. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Say fire, fire. Say fire burning my soul. Holy Ghost, say fire, fire. Say fire, fire. Ah. Say fire burning my Ɖe wo me, ne kple woƒe ɖoɖo, doe ɖa, doe ɖa, doe ɖa. Fire, fire, plenty power. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Mi dza do gbe ɖa. Ya. Edã eye gena ɖe ame ƒe ga ƒe nyawo me. Yes. Ne ge ɖe ga ƒe nyawo me na wò la, manya ta ɖokuiwò nu. Ah. Manya ta ga ƒe ne asi sra ne le tsã manya ta ne kpekpe nu. Ah. Egbea wòdza proclame bena yebe gakpɔkpɔa dziƒo atso na ye. Super. Yebe gakpɔkpɔa Mawu me wòatso na ye. Dodo. Ye ŋuti edã mekpɔ mɔ age ɖe yebe ganyawo me o. Dodo. Ye tsi do gbe ɖa edã mekpɔ mɔ mekpɔ mɔ mekpɔ mɔ mage ɖe ga ƒe nyawo me na mo mage ɖe ganyawo me na mo mage ɖe ganyawo me na mo do gbe ɖa Edzo ƒe mawe. do gbe ɖa Edzo ƒe do mawe. gbe ɖa Edzo ƒe do gbe ɖa do gbe ɖa do gbe ɖa. Edzo ƒe mawe. Edzo ƒe mawe. Nana wɔdɔ. Bɛbɛ edzo ƒe mawe. Edzo ƒe mawe. Do, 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 do. Edã, edã mekpɔ mɔ anɔ anyi ɖe wò gatimɔnuwo dzi o. Magblẽ wò asi gbɔ o. Magblẽ dɔwɔƒea o. Magblẽ wò relation le dɔ me o. Doe ɖa, doe ɖa, doe ɖa, doe ɖa. Edzo ƒe mawe. Edzo ƒe mawe. Edzo ƒe mawe. Nana wɔdɔ lo. Edzo, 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 edzo. Bɛbɛ edzo ƒe mawe. Edzo ƒe mawe. Edzo ƒe mawe. Nana wɔdɔ lo. Edzo ƒe mawe. Kɔkɔkɔkɔ ƒe tso. Báwo dɔ. Bɛbɛ edzo ƒe mawe. Edzo ƒe mawe. Edzo ƒe mawe. Do, do, do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Ey, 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 ey. Magblẽ wò asi gbɔ o. Magblẽ wò ganyawo. Age ɖe gakpɛtia me o. Do gbe ɖa, do gbe ɖa. Edã ma, magblẽ wò asi gbɔ o. Mele dza gblẽ wò asi gbɔ o. Magblẽ wò gatimɔnu o. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, doe ɖa, doe ɖa. Gblɔ be aƒetɔ, ge ɖe me nam la. Nye gatimɔnu, asigba, nye dɔwɔƒe, ewɔ edã, megblẽ dowòme, meda do ɖe dzi o. Mage ɖe me nam o. Doe, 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 doe. Edzo ƒe, edzo ye, edzo ye, edzo ye. Bɛbɛ nana wɔdɔ lo. Nana wɔdɔ lo. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzo ma ɖe. Edzo bibi ma. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Mi gbadza do gbe ɖa. Nu ɖeka ye dagba wɔna. Ne eva ɖo afi ɖe wòkpɔ be etu mɔ kpata na yea, ele be tsɔ xɔlɔ̃ ɖe va nɔ. Amea be le simple be amea va na gbɔ le aƒe me. Le simple be anɔ asigba kpɔ amea la va be yeava do gbe na o. Le simple bena mikɔ amea mia ɖo godo ɖe kpa be nɔ do na go kpoa evɔ edã la ne yi kpoa agbatrɔ va to ame ma dzi. O ɖa to ne ma be ɖe ame vɔ̃ɖi sia tsɔ dã va ba na yea. Ee. Mawu ne ɖi ɖe atsɔ gbe Yesu ƒe ŋkɔme. Gblɔ be Aƒetɔ, Aƒetɔ. Aƒetɔ, Aƒetɔ. Yesu, Yesu. wò ɖeka ye li nam. Wòe nya nuwo katã. Menye bena Menye bena. edã la Edã la. edzona Edzona. nonyea, Nonyea. edzona Edzona. ayi. Ayi. Ne yi la, Ne yi la. eve kpɔna ame aɖe, Ebe kpɔna ame aɖe. age ɖe amea me. Age ɖe amea me. Ame la va do Ame la va do. abe xɔlɔ̃ nene, Abe xɔlɔ̃ nene. atrɔ da gbɔ va ƒuya me, Atrɔ da gbɔ va aƒea me. agbɔ va sigba gbɔ nam. Agbɔ va sigba gbɔ nam. Egbea, Egbe ya. le Yesu ƒe ŋkɔ Le dzi, Yesu ƒe ŋkɔ dzi. ame vɔ̃ɖi ma Ame vɔ̃ɖi ma. si ahe da va ƒuya mea, Da va aƒea mea. Aƒetɔ, Aƒetɔ. xe mɔ nɛ, Xe mɔ nɛ. tu mɔ nɛ, Tu mɔ nɛ. ne ɖoe ma dze dzi o. Ne ɖoe ma dze dzi o. Ame ma tɔgbea, Ame ma tɔgbea. ne li vɔ la, Ne yi vɔ la. ne nɔ adzɔge na. Ne nɔ adzɔge na. Mawu ƒe gbɔgbɔ na nye dzo. Mawu ƒe gbɔgbɔ na nye dzo. Ne nɔ adzɔge Ne nɔ na. adzɔge na. Yi edzi do gbe ɖa, ƒu asi kpe na do gbe ɖa. Waɖe waɖe madze dzo ɖe. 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 Come on. Bebe waɖe waɖe madze dzo ɖe. Deux, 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 deux. Waɖe waɖe Do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Bebe waɖe waɖe madze dzo ɖe. Waɖe. Bebe waɖe waɖe madze dzo ɖe. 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 Bebe waɖe. Do la, do la, do la, do la, do la, do la. Ee, do gbe ɖa. Mawu ƒe gbɔgbɔ. Na tu mɔ na da ma. Ne da ne dzo, ne dzo, ne dzo. Megba ke ɖe ame aɖeke me o. Bebe waɖe waɖe. Medo gbe ɖa ɖe ta o. Medo gbe ɖa ɖe ta o. Mebe medo gbe ɖa ɖe ta o. Ewò la, manya mee nèle. Tɔgbuiwo yewo va wɔ nubabla makɔ va. Mamawo va wɔ nubabla makɔ va. Egbea, nubabla ma meɖe wò tso le me. Meɖe wò ya le me. Meɖe wò kple viwò le me. Meɖe wò kple viwò le me. Meɖe wò kple viwò le me. Edã be nubabla ne gbã gbea, nubabla gbã gbea, eka tso gbea, nubabla egbã gbea, eka etso gbea le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa ɖe ta o. Medo gbe ɖa ɖe ta o. Ame ɖe yi ke ya xɔ dɔdeasi anɔ yɔ dã be gbɔgbɔ, anɔ dã ɖo ɖa o, atsɔ gblẽ asi na o, age ɖe srɔ̃ɖeƒe na o. Ame ma busu nɛ. Ame le dɔ ma wɔm busu nɛ. Mebe busu na amea, busu na amea, busu na amea, busu na amea. Nu si wòɖo ma dze dzi nɛ o. Nu si ame ɖo ma dze dzi nɛ o. Medo gbe ɖa. Aleke ame ɖe be ŋlɔ ŋkɔ o, woyɔ ŋkɔ o le miaƒe aƒea me, le adoa me, le daba dome. Egbea, ŋkɔ ɖe le asiwò le gbɔgbɔ me. Mebe ŋkɔ aɖe le asiwò le gbɔgbɔ me. Ŋutilã ɖeke menye o. Edã tsã menya o. Ya ŋutia, afi si woŋlɔ ŋkɔ ɖe ame tutui. Edã be xɔ me woŋlɔ ŋkɔ ɖe ame tutui. Vodui gbɔ woŋlɔ ŋkɔ ɖe ame tutui. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Be wɔametsia la nadza, wɔametsia nakɔ, wɔametsia nadza, eŋutiwo nakɔ, ega be nyawo naɖɔ ɖo na wò. Eviwo be agbe na nyo. Esrɔ̃ɖeƒe na ɖɔ ɖo na wò. Agbe na ɖo egbewò me. Asisiwo na va. Mawu na wɔ ŋlɔe na wò. Ʋletriviwo na klẽ. Ʋletriviwo na klẽ. Ʋletriviwo na klẽ. Eviwo be ʋletriviwo na klẽ. Eviwo be ʋletriviwo na klẽ. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Xɔ alidzi babla. Xɔ alidzi babla. Xɔ alidzi babla. Xɔ amenuveve. Xɔ alidzi babla. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eya me do gbe ɖa ɖe tawò le. Amen. Yo. Míeva nɔ anyi faa. Nyateƒetɔ, fofo mawe, nye dowo ɖe dzi. Nyateƒetɔ, fofo mawe, nye dowo ɖe dzi. Nye do, ah, ɖe dzi. Nye kafu wo, nyateƒe, nyateƒetɔ, fofo mawe, nye dowo ɖe dzi. Nye dowo ɖe dzi, nye do, eye. Nye kafu wo ɖa, nye kafu wo. Nyateƒe, nyateƒetɔ, fofo mawe, nye dowo ɖe dzi. Awo nyateƒetɔ, fofo mawe, nye dowo ɖe dzi. Ah, nyateƒetɔ, fofo mawe, nye dowo nye dowo ɖe dzi, nye do, nye ɖe dzi, nye kafu wo, nye kafu wo, nyateƒe, eye fofo mawe, nye do, nye dowo ɖe dzi, nye do, eye nye dzi, nye kafu wo, nye kafu wo, nyateƒetɔ, nyateƒetɔ, ee, fofo mawe, nye dowo ɖe, nye dowo ɖe dzi, nye do, ɖe dzi, nye kafu wo, nye kafu wo, nyateƒetɔ, nyateƒetɔ, fofo mawe, nye dowo ɖe, awo mabe, nyateƒetɔ, fofo mawe, nye dowo ɖe. Awo nyateƒetɔ, fofo mawe, nye dowo ɖe. Nye dowo ɖe dzi, nye ɖe dzi, nye kafu wo, nye kafu wo, nyateƒetɔ, eye fofo mawe, nye nye dowo ɖe dzi, nye do ɖe dzi, nye kafu wo, nye kafu wo, nyateƒetɔ, eye do. Sedamebe, magblɔ be Yesu anyo. Hallelujah, magblɔ be Kristo nyo. Yesu anyo. Yewo ya magblɔ, ye ya magblɔ, eye yewo ya magblɔ o. Ye ya magblɔ o. Yewo ya magblɔ o. Yewo ya magblɔ, ye ya magblɔ, ye ya magblɔ. Yesu nyo lo, yewo ya. Ah la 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 la. Magblɔ, magblɔ, magblɔ be Kristo nyo. Yeah. Oh, magblɔ, magblɔ be Yesu nyo lo. Yesu nyo. Ewo ya magblɔ, ya ya magblɔ. Hey, ewo ya magblɔ wo wa, ewo ya magblɔ. Ah, da, de, de, de. ɖe. Ah, eyi yo ɖe. Gaƒoƒoa ɖe. Oh, eyi yo ɖe. Yesu gale. Gaƒoƒoa ɖe. Awe, awo, eyi yo ɖe. Yesu gale na ɖe wa ɖe. Gaƒoƒoa ɖe. Oh, well, oh. Do it now, Yesu. Do it now, Yesu. Do it now, Yesu. Do it now, Yesu. Mẹgbọ́ tutu lo, mẹgbọ́ yọyọyọ lo, mẹgbọ́ fòfò lo, mẹgbọ́ blọ̀dẹ̀ lo, mẹgbọ́ mẹnu vẹvẹ, mẹgbọ́ gbọ̀dẹ̀mẹ, mẹgbọ́ ntìfọ́fà, mẹgbọ́ blọ̀dẹ̀ lo, Èsù máa wú bí. Hallelujah. Oh, well, oh. Oh, èyí adé Jésù. Ah, gbogbo adé. Ah, èyí adé lo, èyí adé. Jésù gàlè dàlè wọlé. Ah, èyí adé, èyí adé. Jésù gàlè dàlè wọlé. Gbogbo adé. Ah, èyí adé lo, èyí adé. Jésù gàlè wọlé. Gbogbo adé. Oh, egale wọgelo. Egale wọgelo. Chidule gale wọgelo. Gale to gale wọgelo. Yesu gale wọgelo. Amenumela gale wọgese. Oh, kukola fọ gana aya. Nenema wole ẹtọ́nyàwó Jésù lábá wọnúkúnú wọnúkúnú. Kúkọ́lá fọ́ kọ́lá fọ́ lọ́nà àyà. Nenema wole ẹtọ́nyàwó Jésù lábá wọnúkúnú wọnúkúnú. Oh, egale wagelo. Chidula gale wagelo. Amenumela gale wagelo. Nublodi kona gale wagelo. Kukola fa. Hey, na na. Neneme wale. Ay. Yesu laba. Wanukunwe. Wanukunwe. Hey, hey. Kukola fa. Hey. Nenema wale. Metronamo. Yesu laba. Aya. Oh. Ah. Kukola fa. Jesus. Nenema wale. Metronamo. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Hey. Kogole bobobe. Hallelujah. You and I, yes. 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 Kogole bobobe. Yeah, yes, Oh, never miss one. Yeah. I gonna play again. Ah, now I'm going I want to yes, I'm not Oh, oh, Bella Yesu Aplaudevi, aplaudevi, aplaudevi. Aye, Mevɔvɔ, hey, oh, oh, awo mebe ɖe la Yesue tɔe me menye lo, Yesu vivi lo. Ay, ay, ay. Oh, enyo, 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 enyo. Ah, Yesu vivi lo, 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 Yesu nonta, Yesu nonta, Yesu nonta, Yesu vivi lo, Yesu vivi lo, Yesu vivi lo. Oh, enyo, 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 nta. Enyo, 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 nta. Eh, no sialusi, sialusi nawa. Eh, enyo lo, enyo lo, no sialusi. Eh, enyo lo, enyo lo, no sialu, sialusi. Enyo lo, enyo lo, enyo lo, no sialusi. Awuwe, enyo, enyo lo, no sialusi. Eh, Yesu nyolo, Yesu nyolo, no sialusi, no sialusi. Enyo lo, enyo lo, enyo lo, no sialusi. Après l'avoir tenté de toutes ses manières, le diable s'éloigna de lui jusqu'à un moment favorable. Jésus, revêtu de la puissance de l'Esprit, retourna en Galilée et sa renommée se répandit dans tout le pays d'alentour. Amen. Luka ƒe agbalẽ 4, kpukpui 5 va yi ɖe 4. Eye esi Abosam wu tetekpɔ katã nu la, ete ɖa le egbɔ. Eye Yesu gbugbɔ yi Galilea le gbɔgbɔ la ƒe ŋusẽ me eye eƒe ŋkɔ ɖi hoo le afi ma nutoawo katã me godoo. Amen. Diable pendant 40 jours, il ne mangea rien durant ces jours-là, et après qu'ils furent écoulés, il eut faim. Le diable lui dit, si tu es fils de Dieu, ordonne à cette pierre qu'elle devienne du pain. Jésus lui répondit, il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement. Le diable l'ayant élevé, lui montra en un instant tous les royaumes de la terre et lui dit, je te donnerai toutes ces puissances et la gloire de ces royaumes, car elle m'a été donnée et je la donne à qui je veux. Si donc tu te prosternes devant moi, elle sera toute à toi. Jésus lui répondit, il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. Le diable le conduisit encore à Jérusalem, le plaça sous le haut du temple et lui dit, si tu es fils de Dieu, jette-toi d'ici en bas, car il est écrit, il donnera des ordres à ses anges à ton sujet, afin qu'ils te gardent. Et ils te porteront sur les mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Jésus lui répondit, il est écrit, tu ne tenteras point le Seigneur ton Dieu. Après l'avoir tenté de toutes ses manières, le diable s'éloigna de lui jusqu'à un moment favorable. Praise the Lord. Alléluia. Ehiã be míanya naɖewo. Il est nécessaire qu'on connaisse certaines choses. Míanya naɖewo yiwo ke dzɔna. Connaître certaines choses qui se produisent. Nuɖewo siwo le dzɔ le gbɔgbɔ me. Des choses qui se passent en esprit. Ele be Aƒetɔ neve mía nu míamɔ nu dze nu mawo ŋuti. Que le Seigneur nous fait grâce pour qu'on en fasse connaissance. Ele akpe ɖe mía ŋuti bena le gaƒoƒo aɖewo me. Ça nous aidera que par moment, Mímava tsaka Mawu ƒe gbɔgbɔ kple edã ƒe gbɔgbɔ o. nous n'allons pas mélanger l'esprit de Dieu à celui du serpent. Mímava tsaka Satana ƒe dɔwɔna kple Mawu ƒe dɔwɔnawo. Nous n'allons pas mélanger l'œuvre satanique à l'œuvre de Dieu. Teƒe míekpɔ le fia la, Le passage qu'on a vu ici eɖe nɔnɔme gã aɖe kɔ fia mi. nous a révélé une grande situation. Biblia bena La Bible déclare, le esime Yesu tsi nu dɔn, lorsque Jésus a jeûné, wòkpɔ ebe nutsitsidɔ vɔ après son jeûne, eye wòage ɖe Mawu ƒe dɔwɔna me la, pour rentrer dans le ministère de Dieu, edã va tsoe le mɔ dzi alo Abosam va tsoe le mɔ ta le diable a coupé la route. Eye wòɖo atame nɛ. Et le diable est rentré dans les jambes de Ɖo Jésus. eƒe agbe me Il est rentré dans sa vie, le nɔnɔme siawo me. Dans cette situation. Tutugba ekpɔe be edɔ le wu ya ma. Il a vu que Jésus a faim. Eye enu gbãtɔ si wògblɔ nɛ nye bena La première déclaration du diable, ekpe yiwo ke le teƒe ya la que les pierres qui sont là, netrɔ kpewo ne woazu abolo, que Jésus les transforme en azu pain, nuɖuɖu. Une nourriture. Edã ne dzage ɖe agbewo me la, Le serpent pour rentrer dans ta vie, nu si ne hiã na wo la, ce qui est ton besoin, nu si dzim nèle, ce que tu cherches, nu si nèle mɔ kpɔm na, ce que tu espères. Eye wòtsɔna va ɖona ŋkume na ame. C'est là que le diable présente Ne wòate ŋu agblẽ agbewoa keke. Pour détruire toute ta vie. Eye Yesu ɖo ŋuti nɛ bena Jésus a répondu, menye nuɖuɖu mɔ siwo gblɔ ya la eye ŋuti ko amegbetɔ la nɔ agbe ɖo. L'homme ne vivra pas seulement de pain physique. Le esime nyati ma va yi vɔ la, Lorsque cette parabole est passée, wobe Abosam gakplɔ Yesu le gaƒoƒo ɖeka me. Le diable a conduit encore Jésus en une heure. Wòkɔkɔe yi dzi bobobobo Il est élevé très haut eye wòtsɔ xexea me ƒe fiaɖuƒewo kpata kple woƒe ŋutikɔkɔewo kɔ fiɔ ya ma. Et a montré à Jésus la gloire et toutes les puissances du royaume. Eye wògblɔ be efiaɖuƒe mawo katã wokɔ na ye Yesu. Que Wosɔ na ye Satana. tous ces royaumes sont donnés au diable, lui. Fifia eya ya tsɔe na Yesu. Le diable dit qu'il va le donner à Jésus. Abosam ete kpɔ. Ebe ne dze klo ɖe akɔme na ye. Que Jésus se prosterne devant lui, le diable. Ekema yatsɔ fiaɖuƒewo kpata kɔ na ya ma. Alors il lui donnera tous les royaumes. Fiaɖuƒewo kple woƒe ŋutikɔkɔewo ya kɔ na ya ma. Les royaumes et sa gloire, il lui donnera Jésus. Yesu ɖo ŋuti nɛ bena Jésus a répondu, eta si wòbe yi ne de gu na ye la, le fait qu'il le prosterne à be lui, Mawu fofo ɖeka ko ade ta gu na. C'est à Dieu seul qu'il faut se Ye prosterner ɖeka ko asubɔ. Et c'est lui seul qu'on doit adorer. Edã gbakplɔ alo Abosam gbakplɔ Yesu kɔ Yerusalem. Le diable a encore conduit Jésus à Jérusalem. Wòkplɔe kɔ yi gbedoxɔ be tsitrɔƒe ke. Il l'a envoyé très haut dans le temple. Fifia nu siwo be nuance egɔme nye be doute woana wò dzimekeke ake ɖi. Qu'on te donne à douter Be nenye be Mawu be vi wònye tututu la, s'il est vraiment fils de Dieu, ne tsi kpo te teƒea ne wòadze anyigba. Qu'il se jette du haut en bas, Elabe woŋlɔe ɖi bena car il est écrit, adɔ eƒe dɔlawo ɖe ŋuti o. Il donnera des ordres à ses Be anges woakpɔ ta o. afin qu'ils te gardent. Eye woakɔkɔ ɖe woabe asiwo me. Ils te porteront sur leurs mains, Wo wò afɔ megaxlã ɖe ekpe aɖeke o. de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Yesu ɖo ŋuti nɛ bena Jésus lui répondit, woŋlɔ ɖi tsã bena il est dit aussi, womate Mawu Aƒetɔ la kpɔ o. Tu ne tenteras point le Seigneur ton Dieu. Ye Biblia bena Et la Bible déclare, esi wòte kpɔ to ego vovovovo mawo me vɔ la, après l'avoir tenté de toutes ces manières, Bosam te ɖa le yama gbɔ le diable s'est éloigné de lui hena ɣeyiɣi bubu agba kpɔ mɔ le yama ŋuti. Jusqu'à un moment favorable. Yesu Jésus, Biblia be si Mawu be ŋusẽ to gbɔgbɔ kɔkɔe me bla li dzi ne yama la, revêtu de la puissance de l'Esprit de Dieu, etso yi Galilea. Il est retourné à Galilée Ye eƒe ŋkɔ ɖiɖi ɖini le edua katã me. Et sa renommée s'est répandue dans tout le pays d'alentour. Eye wòyi edzi le nu fiɔm le gbedoxɔa me kɔ yina. Il enseignait dans les synagogues. Eye wobe et il était glorifié par tous. Eye ŋutikɔkɔe gã ɖe amewo wodo bubu gã ɖe ya ma Il ŋuti. était glorifié par tous. Tɔnyewo, Bien-aimé, ne mi le gblɔ Abosam be nya le teƒe ya, quand on parle du diable ici, ye be akpa ɖe yi ke le ŋkuta na mi. L'un de ses côtés qui est visible, Eɖe míate ŋu anya dzo. Qu'on peut connaître, Ye nye Abosam le edã ƒe nɔnɔme me. Est que le diable, Bena il lui a dit ne trɔ ekpewo nu azu abolo. Qu'il transforme les pierres en pain. Si gɔme nye bena Ce qui veut dire, nu ɖe ke nye hiã na wò la, ce qui est ton besoin, nu yi ke ne le kpɔ mɔ na, ce que tu espères, nu ma ya Abosam la tsɔ eye tɔ kɔ nɔ ɖe Mawu tɔ teƒe. C'est ça que le diable te donnera. Atsɔ nu ɖo ŋkume na wò. Proposition. Le diable va te présenter une chose. Ne afi ma épisode ma tso vɔ la, Après cet épisode, nu ya bosam gba wɔ. Ce que le diable a fait encore, Ye nye bena est que ekɔkɔe kɔ dzi bobobobo. Il a amené Jésus très haut Wòtsɔ xexea me fiaɖuƒewo kpata kɔ fiɔ ya en ma. lui présentant tout le royaume du monde. Gblɔ be ne de ta agu na ye. Que Jésus se prosterne à lui, le Ne diable, subɔ ye la, qu'il adore fiaɖuƒewo kpata le xexea me. Tout le royaume dans le monde Kple wobe ŋutikɔkɔewoa, avec leur gloire. Wotsɔ kɔ na ye. Le diable dit qu'on lui a donné ça. Wokɔ kɔ na ye On lui a abosanwoa. donné au diable. Eye ame dzro ya yakɔ nɛ. Il donne à qui il veut. Nɔviwo le nɔnɔme siawo me. Dans cette situation-ci, Praise the Lord. Alléluia. Mawu tɔ mi nyia Le fait que ce soit pour Dieu alo abosam tɔ mi nyia ou bien ce soit pour le diable, ne ɖo ga ɖe mea, à un moment donné, ele nɔ bena wò tiatia que tu fasses un choix, na tia que tu choisisses, na tia Mawu tɔ. Tu choisis du côté de Eya Dieu. ko hafi Ce n'est que par ça, nu yi Mawu kɔ na wò la, ce que Dieu te donne ele awɔe be anɔ Mawua me. Fera que tu seras en Dieu. Nu si Mawu ɖo na wò la, Ce que Dieu te planifie à faire, anɔ agbe le me. Tu vivras dans cela. Ya dzizina ŋutɔ. Ça traîne, Enɔna ame si ɖaa. Ça reste longtemps. Nu ka ye abosam be nunamea wɔna? Qu'est-ce que le diable fait en te donnant quelque chose? Ye nye bena Est que ela tsɔ nane kɔ na wò il te donne quelque chose ɖe ɣeyiɣi aɖe. Pour un temps. Bosam be nuwo medzidzina o. Les choses du diable ne durent pas. Wobe nuwo meyina ŋgɔ. Ça n'évolue pas. Eya me mi kpɔna ame aɖewo. Vous voyez certains, Wobe amea ɖi nyi zi ɖeka. il a été célèbre Wobe d'un seul coup. etɔ nane dzi ebe ŋkɔ yi hoo. Il a été célèbre d'un seul temps. Wobe kpɔ ga eganɔ si gbogbo Il ɖe. s'est enrichi beaucoup. Zã ɖe koa. Peu de temps, Ame la tsɔ kplo. Il descend. Ela ebe agbe la tsi vivitsi me. Sa vie s'assombrit. Abosam be doa nene wòyina. Voilà l'œuvre du diable. Woyɔ Mawu be éternel. On appelle Dieu Mavo Mawu Mavo. mavɔ mavɔ. Dieu éternel. Mawu tɔ ya la. Pour Dieu, Aleke ke wòle hã. quelle que soit la chose, Aleke ke wòdze na wò tsã. quelle que soit ça soit Ne pour toi, megba dze gladza wò tsã. ne pas, sois pas trop vigile. Ela kplɔ kɔ yi dzeƒe. Ça va te conduire à Ela wɔ be destination. anɔ anyi kple dzidzi Ça ɖe. va rester longtemps avec toi. Nene Mawu tɔ le. Ainsi Dieu fait. Mawu la Dieu menana nu ame kple nuxaxa o. il ne donne pas avec lamentation. Ana wò agbanɔ kpɔ mɔ ne ame li o. Il te donne et puis il regarde Kona encore ça. bɔsam ya na wò ko la. Quand le diable te Nye donne, be gba le mɔ kpɔm nɛ. Il regarde ça encore. Me kasem na mi. Je vous ai causé. Dodome ɖe me do go ŋutsu aɖe le Ghana. J'ai rencontré monsieur au Ghana. Ŋutsua le xa nu le ʋua me. Il se lamentait dans la voiture. Be yevi nyɔnuvi. Ma fille Be megale nɔ aƒe me o. ne reste plus à la maison. Eye yeva mɔ nu dze ɖevia ŋuti la. Quand j'ai remarqué cela, Wobe ŋutsu aɖe tso du ɖe me afi aɖe. Un monsieur a quitté l'étranger Be yeva le na mo célébrité. Pour donner la célébrité aux gens. Ele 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 na mo amewo be ŋkɔ na yi. Il donne la célébrité aux gens. Wòatu mi ɖe xɔ me. Il vous ferme dans une chambre. Atsɔ abi aŋɔ miaƒe miaƒe asiwo. Il vous pique au doigt. Axɔ ʋua kɔ ɖe kɔpo ɖe me. Il prend le sang dans une coupe. Ye ŋutɔ hã la nu. Il boit lui-même. Atsɔ ne mia mianu. Vous donne aussi à boire. Wobe le ƒe ɖewo megbe. Des années après, Wobe le tso ma dzi yina ko la. De là, Abe eƒe 5, 6, 4 ɖewoa. 5 à 8 ans après, Ŋkɔ la ɖi hoo. Ton nom sera célébré. O la kpɔ tsi. Tu vas t'enrichir. Ma dzidzimea. Peu de temps, Dɔléle vɔ̃ɖi ɖe koe ava dze agbe me na wò. Tu es attrapé d'une mauvaise O la maladie. zã ga. Tu vas dépenser, Azã ga. dépenser, Azã ga. dépenser. Kaka magba nya tagbea nu. Ne connaîtras plus le sang de ta vie. Le enya yiwo ke abosam kɔ le ɖo ŋkume ɖe Yesu le afi ya. Les paroles que le diable a mis devant Jésus, Mi ma atsi game mía atrɔ va nyawo gbɔ. Nous n'allons pas traîner, nous allons revenir aux paroles. Fifia ɖe Maintenant, Yesu Jésus mewɔ abolo na amewo ɖua. N'a-t-il pas fait du pain aux gens manger? Yesu mewɔ abolo na amewo ɖua. Jésus n'a pas fait du pain à donner aux Si gens. gɔme nye bena Ce qui veut dire, Yesua ŋutɔ Jésus même, nu si wòxɔ tso Mawu gbɔ ce qu'il a reçu de Dieu le ya ma mea. En lui, Ye abosam va le trɔ. C'est ce que le diable transforme. Ne wòatɔ abosamwoe wɔe nenema Pour ye dire ne nu. que c'est le diable qui lui a donné à manger. Eye dɔwu Mawu vi abosamwoe va ne nu. Quand le Fils de Dieu a fait, c'est le diable qui lui a donné à Nene manger. ye abosam wɔ ye be plan da ɖe ma. C'est ainsi le plan établi par Nu yi le wò ŋutɔ diable. ne capable la wɔ. Ce que tu es capable de Nu faire, si Mawu la na wò nànye la. Ce que Dieu va te donner à être. Ema abosam la va tsɔ tɔkɔ nɔ be ye wɔ wò nenia. En ça, le diable va te donner pour lui, pour dire que c'est lui qui Le te l'a fia fait. la. Ici, Ele be míakpɔ nyuie ɖe. Qu'on soit Eye éveillé. sukulua, Quand tu vas à l'école, meɖo ŋku edzi je me suis rappelé, be mía nɔvi ɖewo, un frère, wobo xlẽna naɖe, il lit quelque chose. Woxlẽna matsiki be naɖe, Il lit des choses de magie wokɔ wɔna dɔ le sukulu. Pour travailler à l'école. Mebe ɖe, Je dis, woxlẽ tsã, ils l'ont lu. Wowɔ dɔ le sukulu. Ils ont travaillé. Mebe woɖo diplôme. Ils ont des diplômes. Tɔnyewo, Bien-aimés. ame mɔtɔ dɔ Ils ont commencé par travailler. mesu ƒe amewo. Pas 10 ans. Wogblẽ keke, Ils sont tous détruits. dome gblẽ na wo keke. Ils sont détruits. Míamewo le gbãtaƒe mawo me. Ceux qui se cassaient la tête. Be dzɔdzɔmetɔ mawo kɔ na mía. Que ce que Dieu nous a donné d'originel. Mí ŋkɔ. Qu'on ait évolué. Ŋkɔ gã ɖe le mía si o. Qu'on n'est pas un grand homme. Mawu tɔ dzie míelea. Nous sommes sur ce que Dieu nous a Egbea donné. Mawu gblẽ mi ɖe agbe. Dieu nous a donné la vie aujourd'hui. Míkpɔtɔ le agbe. Nous sommes en vie. Evi si míkpɔ dzidzɔ ɖoa, Le peu sur lequel on s'est réjoui, ena míegbe mi le ŋutikɔ va le yi. Ça nous a donné la joie Ame aujourd'hui. mɔnu va yi keke. Des gens passés, Abosam be nuwo wɔna. Ce que le diable fait, Wobena ekɔkɔ Yesu. Il a élevé Jésus. Eye wòkɔ yi dzi la, Quand il l'a élevé haut, wobetsɔ xexea me fiaɖuƒe kple be ŋutikɔkɔ kɔ fiɔ ya il me. lui a présenté les royaumes et sa gloire à Jésus. Nɔvinyewo, Bien-aimé, ame ɖe la tsɔ xexea kɔ fia Yesua. Quelqu'un va-t-il montrer le monde à Jésus? Wobe ame bu la tsɔ xexea kɔ fia Yesu. Un autre va-t-il présenter le monde à Jésus? Mawu vi nenye la, Enfant de Dieu que tu es, medzo ma to nɔ bena je vais te dire, ame bu ɖeke mele. Personne Gblɔ nɔ bena pour te dire nu ya leke nyi etɔ ya kɔ na o. Que ceci m'appartient à te Nu donner. nye amea tɔa, Celui qui lui appartient, ye be zigbɔzi ve le wò asi. Tu as le double de cette portion. Mebe nu nye amea tɔ kɔ le ɖo ŋkume na wò Ce ɖe. que l'autre présente, Ye be zigbɔzi atɔe le asi o. tu as cinq fois ce qu'il a. Mawu yi ɖo ɖo ɖa la, Dieu qui t'a envoyé, meɖo ɖo ɖe asi gbalɔgba qui o. t'a pas envoyé la main vide. Kpɔ asiwò me ɖa. Regarde dans ta main. Ɛ, womete fli ɖe asiwò mea. Y a-t-il pas des traits? Mawu mete fli ɖe asiwò mea. Dieu n'a pas fait des traits. Efliwo te ɖe asiwò mea. Les traits qui sont dans ta peau, Mawu be signature wònye. C'est la signature de Dieu. Enye ɖo ɖo ɖa. C'est moi qui te envoie. Asiwò la le nane kpoe. Ta main doit attraper quelque Nye chose. Mawu be nu yi metsɔ na wò la. Ce que je t'ai donné, Asiwò la lé koe. Ta main va l'attraper. Ele tsi asiwò me koe. Ça va rester dans ta main. Nɔvinye, Bien-aimé, egbe ya ɖe. Aujourd'hui, Lé ŋku ɖe ɖokuiwò ŋuti. Observe-toi. Wò ame tsi amlimae nenye. Tu es un mystère. Mebe wò ŋutɔ amlimae Tu es nenye. un mystère Ye Mawu wɔ. Que Dieu a créé. Egbegbe. Au jour d'aujourd'hui, Mabiɔ se be ɖe. je te demandais, Kpɔ leke enyi enyi tri ɖa. Voyez comment le bœuf est gros. Elã yiwo woyɔna be tokpletɔ mi kpɔ biflo mi kpɔ leke wotri ɖa. Voyez les bœufs comment ils sont gros. Praise the Lord. Alléluia. Vɔ mi nya Vous savez, enyi kple tɔwo la. Les bœufs avec les autres. Woyɔna ɖe le français be la loi de la physique. Physique. Et nous sommes non c'est Ye gɔme nye bena ce qui veut dire ɛ enuwɔwɔwo le xexea mea. Les créatures dans le monde. Le kpɔ ɖe me fifi. Par exemple, Ekpɔ azikpui ya. Tu vois cette chaire, Ekpɔa. Tu la vois. Ne mele afɔ ne dzi o la. Si elle n'est pas sur les quatre pieds, Mate ŋu anɔ te o. Elle ne peut pas rester Ne debout. wotsɔe ɖo leke ya. Tu le mets comme Ne woɖe ça, asia. Tu le laisses. Ɛ ɛ a eɖo ali afɔ ve kpɔtɔewo dzi hafi wòanɔ te. Elle doit prendre les deux autres pieds avant d'être Alo debout. la tsɔ anyi. Ou soit elle va tomber. Ela mu. Elle va C'est la tomber. loi de la physique. Enyi et dodo le dadi. Woawɔ ame tsia ɖa. Ta personnalité, Woe ne le afɔ ve dzi. Tu es sur les deux pieds. Vɔ ma dze anyi o. Tu ne tomberas pas. Elã gãwo le afɔ ne dzi hafi ele nɔ te. Les animaux restent sur les quatre pieds. Woe ne le afɔ ve dzi vɔ ne le nɔ Tu te. es debout sur les deux pieds. Mekpɔ be amlima ye nenye oa. Ne tu pas un mystère. Mekpɔ be ŋutɛŋdonue Ne nenye tu oa. pas un miracle. Mekpɔ be nukunue nenye Ne oa. tu pas un mystère. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Egbe ya be ŋu ke ɖe. Au jour d'aujourd'hui, Nɔvinyewo, bien-aimé, mikpɔ elã gã lã gãwo le xexea me. Voyez les gros animaux dans le monde. Amegbetɔ maîtrise na lã ɖe kpekpe. L'homme maîtrise tout genre d'animal. Egbea, Aujourd'hui, elãnyiƒe ɖewo yi. Il y a les lieux d'élevage. Ne eɖo lãnyiƒe mawo la, Quand tu vas dans ces wole pâturages, nyi kpɔ̃, il y a le taureau, wole nyi gbete, il y a tous ces genres wole nyi d'animaux. dzata, Il y a le lion, wole nyi sisiblisi, il y a tout ça. wole nyi dzogolo. Il y a Enumɔ kpata keke wa. tous ces animaux. Amegbetɔ le wɔe. L'homme le fait. Efia be ɖe. Ça montre Wò ame tsia. ta personnalité, Enu yi nènyia. ce que tu es, Ne to vo le nuwɔwɔwo dome. Tu diffères dans les Wò créatures. ya ne to vo. Tu diffères. Ye ŋutia naɖe le asi o. Tu as quelque chose. Dzɔdzɔme be naɖe le asi o. Tu as quelque chose d'originel. Dzɔdzɔme be naɖe le Tu asi as o. quelque chose d'originel. Mègana ame ɖeke neble o. Que personne ne te trompe. Eye tɔ ɖe li akɔ na o. Qui va te donner pour lui. Nena o la, Il te donne. agbenɔƒowo la ɖiɖi. Ta durée de vie sera courte. Wobe nena o ɖe. S'il te donne, Ne ɖo afi ɖe viviti la tsɔ agbea na à un o. moment donné, tu seras couvert de ténèbres. Mawu tɔ ya. Pour Dieu, Enana anyi ça ɖaa. reste. Mawu tɔ ela na anyi Pour Dieu ɖaa. va rester longtemps. Fifia, Maintenant, Biblia bena la Bible déclare. eyi nua dzɔ nene va yi vɔ la. Quand la scène s'est passée ainsi, Yesu Jésus, eyɔ fún kple gbɔgbɔ kɔkɔe. il était rempli du Saint-Esprit. Eyɔ fún kple gbɔgbɔ Il kɔkɔe. était revêtu du Saint-Esprit. Ye wòɖo gbedoxɔ me. Il est rentré dans la synagogue. Mawu ƒe gbɔgbɔ be ŋusẽ ɖo ya ma. Il était rempli de la puissance de Wòle nu l'Esprit. fiam. Il enseignait. Wobe ele ɖe nuwo gɔme. Il expliquait les Ele wɔ Écritures. dɔ. Il lui faisait les Ye be œuvres. ŋkɔ ɖi hoo. Sa renommée s'est répandue. Fifi tsɛ ko. Tout à l'heure même, Abosam to nɛ bena le diable a dit ne subɔ ya. qu'il adore. Yatsɔ axinya be fiaɖuƒe kɔ na ya Il ma. va lui donner le royaume du monde. Yesu gbe. Jésus a refusé. Vɔ yi wògbea. Comme il a refusé, Mawu yi ke dona ame ɖe dzia. le Dieu qui élève, Eva do Yesu aɖe dzi. Dieu a élevé Jésus. Mawu nana me célébrité. Le Dieu qui donne la célébrité, Eva na Yesu célébrité. a donné la célébrité à Jésus. Mawu yi kɔkɔ na ame la. Le Dieu qui élève Do ɖe dzi. a élevé Jésus. Ne Mawu do ɖe dzia. Quand Dieu t'élève, Ye ŋutɔ va lɔ lé na ame. sa main lui te O soutient. ma ke gbe Tu ɖe ne o. vas jamais tomber. Keke meli gbe Il n'y ɖe a o. pas de chute. Gɔmevava meli Il gbe n'y a ɖe o. pas d'embarras. Egbea. Aujourd'hui, Medzo ma to nɔ bena. je vais te dire, Kpɔwo yɔ tsɔ le. il y a les contrefaits. Kpɔwo yɔ tsɔ Il le. y a les contrefaits. Kpɔwo yɔ le. Il y a les contrefaits. Agbo xɔasi. Ta vie est chère. Agboa nu xɔasie. Ta vie est précieuse. Megaxɔ gbɔ. Megba kpɔwo ya megba xɔ ɖe enu ŋutɔŋutɔ Ne teƒe. prends pas les faux à la place des vrais. Nu ɖeka ma to nɔ wo Une egbe. chose à te dire. Egbea. Aujourd'hui, Ma to nɔ bena. je te déclare, Mawu si ɖo ɖo ɖa. le Dieu qui t'a envoyé, Ŋkekewo kpata ye tɔ ye. tous les jours lui appartiennent. Mebe ŋkeke ɖe sia ɖe Mawu tɔ Tous ye. les jours appartiennent à Dieu. Gaƒoƒo kpata Mawu tɔ ye. Les heures sont à Dieu. Ne dzɔ ɖe dziwò egbe. Si tu es atteint aujourd'hui, Wòle kpɔ be le vevesese me. tu te vois dans la douleur. Be le gegem la. Tu es en train d'échouer. Mato nɔ be menɔna Mawu me gena o. On n'est pas en Dieu, on échoue. Gbeɖe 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 On gbeɖe o. n'échoue pas en Dieu. Mage gbeɖe o. On n'échoue jamais en Dieu. Ne egbea Aujourd'hui, mesu asi o la. tu ne l'as pas. Etsɔ egbɔnɔa. Demain à venir, Ŋkeke ame vetɔ Mawu la kɔ na Dieu o. te donnera de tout passion. Ŋkeke ame vetɔ Dieu eye te Mawu la donnera tsɔ na pour o. deux jours. Ame ɖeke mele xɔ ya me. Il n'y a personne ici. Atsi kpa dome. Va rester dans les rues. Ame ɖeke mele xɔ ya me. Personne. Eviwo la tsi kpa dome. Tes enfants, Ame non. ɖeke mele xɔ ya Il me. n'y a personne. Ye manɔ aƒewò me o. Et ils ne sont pas dans Ame sa ɖeke mele maison. xɔ ya me. Personne Ye ma le vɔ na ne ku o. rentre dans son volant. Ne meki o la. Si tu ne le conduis pas, Eviwo la ki kpoe. ton enfant va conduire. Ne metu aƒea o la. Si tu ne construis pas, Eviwo la tu aƒea ton kpoe. enfant va construire. Ye ŋuti ma ka ɖe dzi na o. Je te rassure. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Le Mawu gbɔ minya leke nua dzɔna. Vous savez comment ça se passe avec Dieu? Le Mawu gbɔa, Auprès de Dieu, dzoɖagbe be gegea. l'échec de lundi, Mene ge dzoɖagbea. tu as échoué lundi, Menye braɖagbe be gege o. ce n'est pas l'échec de mardi. Ne ge braɖagbea. Tu as échoué mardi, Menye kuɖagbe be gege ce o. n'est pas pour Ne mercredi. ge kuɖagbea. Tu as échoué Menye mercredi, fiɖagbe be ce gege o. n'est pas pour jeudi. Ne ge fiɖagbea. Tu as échoué vendredi, Menye memleɖa be ce gege n'est o. pas pour samedi. Nu si le emea. Ce qu'il y a, Ŋkekewo kpata nye Mawu tous tɔ. les jours sont à Dieu. Meme ŋkekewo kpata nye Tous Mawu les tɔ. jours sont à Dieu. Ŋkekewo kpata nye Mawu Tous tɔ. les jours sont à Dieu. Ye ŋutia. Pour cela, Mato nɔ bena. je te déclare Le ŋkeke ame ene be ge ne gea. l'échec de quatre jours. Ne ge ŋkeke ame enea. Tu as échoué quatre jours. Ŋkeke ɖeka be dziɖuɖua. La réussite d'un jour Ele ƒomɔ katã ta. va balayer tous les Meme la échecs. ƒomɔ katã ta. Va balayer tous les Ele échecs. ƒomɔ katã Va ta. balayer tous les échecs. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Gbe ɖeka mi du ɖe me. Un jour, nous sommes allés dans un pays. Amewo bla se nam. Des gens ont comploté contre moi. Wobe nye ma wɔ naneke le service me o. Que l'apôtre ne fera rien dans le service. Nye ame se nya. J'ai appris Nye l'histoire. metsɔ ɖeke le me. Je n'ai pas fait cas. Egɔme be na anyi. Je suis allé m'asseoir. Ah oui? Oui. Tɔnyo, Bien-aimé, ne Mawu ɖo ɖo ɖe afi ɖea, quand Dieu t'envoie quelque part, megbetɔwo wola tu ʋɔtrua. Les gens vont fermer la porte. Ko o ma yi o, Que tu n'y vas o pas, ma ge ɖe me. Que tu n'entres pas. Amegbetɔwo ʋɔtrua la nɔ tutu. La porte des hommes sera fermée. O la ge ɖe xɔa Tu me. vas rentrer dans la chambre. Mɛ be o la ge ɖe Tu vas xɔa me. rentrer dans la O chambre. la ge ɖe Tu vas xɔa y me. rentrer. Praise the Lord. Alléluia. Petro, Les Pierre, Marko, les Marc, Yohanes wo, les Jean. wolé ʋɔtrua tu. On a fermé la porte. Wole xɔa me. Ils sont dans la chambre. Ʋɔtrua tutu vɔ Yesu va do ɖe wo dzi. La porte fermée, Jésus est rentré. Ye wò ya ɖe. Et toi, Mɛ be dzɔgbenyui wogblɔna. Le bonheur dont on parle. Amewo la tu dzɔgbenyui wo mɔ na o. Des gens vont te fermer le passage du bonheur. Ʋɔtrua la nɔ tutu. La porte sera fermée. Vɔ dzɔgbenyui la va do ɖe dzo le Mais xɔa tu me. auras le bonheur dans ta Mɛ chambre. be la va do ɖe dzo le Le xɔa me. bonheur va t'atteindre. Dzɔgbenyui la va do ɖe dzo le Le xɔa me. bonheur va t'atteindre dans la chambre. Oh, praise the Lord. Alléluia. Wometuna ʋɔtru ɖe Mawu. On ne ferme pas la porte sur Dieu. Wometuna ʋɔtru ɖe Mawu. On ne ferme pas la porte sur Dieu. Ao. Jamais. Power ma mele amegbetɔ si o. 7% n'a pas à l'homme. Abosam ŋutɔ tsã power ma mele si o. Le diable n'a pas ce pouvoir. Praise the Lord. Alléluia. Mebe takpekpe be nya gblɔm le na mia. La réunion dont je vous parle, Nye mele funu zã ɖe. j'étais là un peu de temps. Amewo le wɔ nuwo. Des gens faisaient les choses. Ame yi ke kpatse ne takpekpea va do. Le chef de la réunion est apparu. Ekpɔm le xɔa me. Il m'a vu dans la salle. Ebe o, pastor medzo tɔ. Pasteur, j'ai répondu. Ame ma le kplɔta me ɖo anɔ kplɔa ta o ɖe. Ce n'est pas lui qui doit être à la chaire. Me o, nya nye menya nya ɖeke tso be Moi, je ne nɔ. connais rien de ça. Programme yiwo wɔm wɔm le ma. Le programme qui est établi n'est pas exécuté ici. Kpatakpata woyɔ staffwo dzo takpekpe. On a appelé la staff à une réunion. Ebe ɖe. J'ai dit, Enu yi gɔme wodzea. ceux qui ont commencé, Wotrɔ gbalẽ keke. tout a été balayé. Ye wova yɔm va. Et on a appelé l'apôtre. Nɔvinyewo. Bien-aimé, Me dada be nya ce n'est pas l'orgueil. Mi kpɔm le fi ya. Vous me voyez ici, Nye mekpɔna mɔ na amegbetɔ. je n'espère pas l'homme. Aleke ke agbetɔ le wɔ tsã. Quel que soit le fait humain, Dziƒo ya mekpɔna mɔ ne godo. j'espère le plus au Mekpɔna ciel. mɔ ne Mawu godo. J'espère plus à Dieu. Nya nu dzɔna. Vous savez ce qui se passe. Ne amegbetɔ ɖe wo to le aƒe me. Quand l'homme te sort de la maison, Nyawo tso be medze anɔ aƒea me il oa. t'a chassé de la maison, Eye woɖe wo toa. on t'a sorti. Nya nu dzɔna. Vous savez ce qui se passe? Mawu la va tsɔ aƒeɖuɖu akɔ na wo ya. Dieu va te donner la maison tout entière. Amegbetɔ la to le aƒea me. Le propriétaire va sortir. Mawu la zu aƒetɔ. Tu seras le Ne propriétaire. woɖe wo to le aƒe me egbea. On te sort aujourd'hui. Aƒe me woɖe wo dzo La lea. maison dont on t'a sorti. Etsɔwoe da va zu aƒea tɔ. Demain, tu seras le Woe la va zu propriétaire. aƒea nɔ. Tu seras la Woe la va zu propriétaire. aƒea tɔ. Tu seras le propriétaire. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Fifia, Maintenant, enu yi dze le Luka ƒe agbalẽ ta enea mea. ce qui est apparu dans le livre de Luc 4, Ne Abosam te Yesu kpɔtɔ alɔ ya dzi. si le diable a tenté Jésus de ce côté, Ne gea, s'il échoue, ela trɔ leke. il change. Se ɖe la trɔ Il leke. change. Se ɖe la trɔ Il leke. change. Nya, Vous savez, praise the Lord. Alléluia. Ne ame ɖe dza fifia ɖe, Quelqu'un veut voler, ela va to aƒea godo be aɖo aƒea me. il contourne la maison pour rentrer. Ne mekpɔ mɔ oa, S'il n'a pas de ela place, va tsɔ lia. il prend l'échelle, Agbã ɖe gli ŋuti. le poser contre le mur. Eya aƒea tame. Il monte sur le Ame mur. ɖewo gbea woɖena zikpuiwo le xɔ tame. Des gens enlèvent des tôles sur le toit Age ɖe aƒea me. pour rentrer dans la maison. Maya ɖuɖu ma via. C'est une souffrance, non? Ame nye aƒetɔa. Le propriétaire, Eya ƒuna ʋɔtru ɖo na aƒea me. il ouvre la porte, il entre. Ekpɔ ɖeka Abosam le trɔ doa. Vous voyez comment Satan, Ne yi fia ne gea. il va Ela ici, trɔ ɖe fie. il vient Ne yi ici, fi ne gea. il va ici, il vient. Efia fie nɔna agbe nenea Ainsi tɔgbe. vit le voleur. Ne aƒetɔ ɖo ta aƒe be agbo ʋuna ɖo na aƒea me. Le propriétaire ne rentre pas la porte dans sa Wova nɔ maison. trɔ ɖo aƒea, nɔ trɔ, nɔ Il trɔ, ne nɔ trɔ. contourne pas la maison. Egbea, Aujourd'hui, woɖe mɔ na wò ya. on t'a autorisé. O me da trɔ yi ɖusi o. Tu ne vas pas à la O droite, ma yi miɔ. ni à gauche. O la ge ɖe aƒea me. Tu rentres dans la maison. Wòya o la ge ɖe Tu vas aƒea me. rentrer dans la maison. Wòya o la ge ɖe Tu vas aƒea me. rentrer dans la maison. Wòya o la ge ɖe Tu vas aƒea rentrer me. dans la maison. Praise the Lord. Alléluia. Míenya nye Biblia gblɔa. Vous savez ce que la Bible a déclaré? Nyaɖeɖefia tatɔ̃ ɖe. Apocalypse chapitre 3. Ɖo ŋto leke Mawu nya gblɔ ma fe nɔ ɖeka ɖeka ɖeka. Écoutez ce que l'évangile a dit. Je vais te prendre ça mot à Mawu le mot. gblɔ be ɖe. Dieu dit, Meʋu. Agbo nyuie ɖe ɖe ŋkɔ na wò. J'ai ouvert une bonne porte devant toi. Ebe agbo ʋu ɖe ŋkɔ na wò be ame ɖeke mate ŋu atsi o. La porte ouverte ne sera fermée par personne. Exɔ nya ma dzi sea? Est-ce que tu crois à cela? Peut-être mexɔ dzi se o. Peut-être, dommage. Ɖewohĩ mexɔ dzi se o. Peut-être tu n'as pas cru. Vɔ nye Moi, abe Mawu dɔwɔla en tant que serviteur de le Dieu, vivime la, dans les ténèbres, mele kpɔ be woʋu agbo ɖe ɖe ŋkɔ na je wò. vois une porte ouverte Mele devant toi. kpɔ be woʋu agbo ɖe ɖe ŋkɔ na Je wò. vois une porte ouverte Mele devant kpɔ be woʋu toi. agbo ɖe ɖe ŋkɔ na wò. Une porte ouverte Mele devant kpɔ be woʋu toi. agbo ɖe ɖe ŋkɔ na Une wò. porte ouverte devant toi. Ame ɖeke mate ŋu atsi o. Nul ne la Mebe fermera. ame ɖeke matsi o. Nul ne va la Nye fermer. nutɔdzidzi aɖeke matsi o. Aucune Ame créature. ɖeke mele tu ge o. Personne ne la fermera. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen. Nu kae? Nu kae? Ne gbava dzɔ. Qui va se passer Hafi anya be Mawu le kple ye. avant de savoir que Dieu est avec toi? Be ɖe Je dis, fi wo dzi wo lia ɖe. là où tu es né, Ɖevi fɛn ɖewo meku va yi vɔa. certains enfants ne sont pas morts. Meme tɔwo be viwo ame ɖewo meku va yi vɔa. Certains enfants de ton père n'est pas mort. Mebe ɖe Je dis, ekɔ eme ne le. le quartier où tu es, Ame matsi fɛn ɖewo meku va yi vɔa. des gens ne sont pas morts jeunes. Medza bi wo nya ɖeka. Je vais te poser une question. Ewoa ɖe. Toi, O la to ahlẽ ame neni be tsɔ xɔ me ne yi va yi ate ahlẽ woa. tu peux compter le nombre de personnes auxquelles tu as Ame yiwo be été. tsɔ xɔ me ne yia. Les funérailles où tu as assisté, tu peux les compter. Geɖewo la ne tsi wu woe. Beaucoup d'entre eux sont Ame jeunes que geɖewo toi. ne nyi xoxo na woe. Tu es plus âgé que ceux qui sont morts Nu parmi ka eux. na ne le agbe o? Pourquoi tu es en vie? Agbe ne le egɔme nye bena. Ce qui veut dire, Susu ne gblɔ na wo be ɖe. une pensée te dit, Ena amegbetɔ ɖoe ɖo ɖea. si l'homme le planifie, Ne ebe Mawu ye Mawu tɔ mele eme oa. s'il n'y a pas pour Dieu dedans, Amewo tɔ mawɔ ebe dɔ. pour l'homme ne va pas marcher. Wonɔ anyi ɖe fie kpoo ɖe. C'est pourquoi nous sommes ici. Menya be ame ɖewo ku do nɔ va yi o. Tu ne sais pas que des gens ont creusé des trous pour Menya toi. be ame ɖewo ɖo ku ɖe ŋuti o va yi Des o. gens t'ont planifié la mort. Menya be ame ɖewo va sa le gbɔgbɔwo gbɔ va yi Des o. gens t'ont vendu aux démons. Ƒoa nu dzɔna. Ce qui se passe. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Mawu wɔna ebe nuwo ɖeɖe. Dieu fait ces choses autrement. Sigbe fie fifi nene. Là où nous sommes ici. Praise the Lord. Alléluia. Sigbe aleke fifia. Comme ça, Wobe ku Jesu be agbo ya. c'est la porte du Pour séjour Jésus, des morts. quoi. C'est la porte de la mort. Abosam ɖoe ɖe ŋuti o. Satan l'a planifié. Ye wòkplɔ gbɔnɔ. Il t'amène. Bena ge ɖe ku ba doa Que me. tu rentres dans la mort. Mebe ɖe. Je dis, Ne ezɔ gbɔnɔ kaka ɖo ku ba gboa dzi. arrivé à la porte de la mort, Petit geste lo. un petit geste, Mawu trɔe le fia. Dieu change comme ça. Agbo la zu agbe ba gbo. Elle devient la Magba porte zu de ku vie. ba gbo. Plus la porte de mort. Maga zu ku ba gbo. Plus la porte de mort. Abosam wa ɖo ku ba gbo. Le diable a créé la porte Mawu de la mort. trɔe agbe ba gbo. Dieu le transforme en porte de vie. Eya ye Yosef to ne fofoa bena. Ainsi, Joseph a dit à leur frère, Miɔ mi bi kpɔ gbaɖa ɖe. vous avez projeté le mal. Mi sisi gbaɖa Vous ɖe. avez pensé le Ɖe mal ŋuti nye. sur moi. Gake nu gbegbe mia mi ɖoa. Ce que vous avez projeté, Mawu trɔe wòzu nyuie na. Dieu l'a changé en bien. Ye me nanɔ. C'est en ça que tu seras. Mebe ye me nanɔ. C'est en ça que tu seras. Mebe ye me nanɔ. C'est dans ça que tu vivras. Ne amewo ɖo ku va gbo na wò la. Des gens qui la porte de mort. Mawu la trɔe. Dieu va changer Ela zu agbe va gbɔ. la porte de vie. Mebe ne amewo ɖo vɔ̃ ɖe ŋuti wò On la. a projeté le Mawu mal. la trɔe. Dieu va changer Ela cela zu nyuie na wò. en bien. Ame yiwo nya wò. Ceux qui t'ont chassé. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen. Mebe ɖe Je dis, Jacob Jacob, ele nyilawo il élevait les animaux. wodena agble. Ils avaient son champ. Nuɖuɖu le Jacob si zã. Jacob avait beaucoup de nourriture. Yosef be fofo Les frères de Joseph, wova kpɔ be Yosef la va ɖu nuku yewo. voyant que Joseph va manger avec eux, Yewo nya Yosef adzo. on lui a chassé. Eƒe ɖewo megbea Des années après, woatɔ tsã. son leur père, Woatɔ tsã. eux-mêmes, Wova yi Yosef gbɔ hafi va ɖu nu lɔ. ils sont allés chez Joseph avant de pouvoir trouver à manger. Wotsɔ tsɔ wo va Yosef gbɔ hafi ɖu nu. Ils sont allés chez Joseph avant de trouver à manger. Ne ame ɖe te wò egbea. Quelqu'un te refuse aujourd'hui, Ewoe la ne tsɔ hafi wòaɖu. c'est toi qui vas donner demain à manger. Ne ame ɖe te wò egbea, woe la ne Quelqu'un tsɔ te hafi wòaɖu. refuse. Demain, tu vas lui donner. Mawu be ɖe. Dieu a dit. Ebe ɖe. Dieu a dit. Yebe susuwo la. Mes pensées Menye amegbetɔwo be susu. ne sont pas les pensées Ye humaines. miɔ miabe mɔwo la. Vos voix Menye ya yeƒe ne mɔ. sont pas les voix de Dieu. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Ye ŋutia vɔvɔ̃ megaɖo o. N'aie pas peur. Vɔvɔ̃ megaɖo o. N'aie pas peur. Amegbetɔ ƒe agbo le tu. La porte des hommes se ferme. Mawu tɔ ya ma dzidzi o la ʋu. Pour Dieu va s'ouvrir dans peu de temps. Mawu tɔa ma dzidzi o ele ʋuʋu ge. Celle de Dieu va s'ouvrir dans peu de temps. Praise the Lord. Alléluia. Minya Vous savez, enu yi ɖena fu na ame nye bena ce qui me dérange est que edziedzia le plus souvent, nenye be gbe si aujourd'hui, nyɔnu tɔdzidzi aɖe fils de l'homme va le do ŋugbe na wò te fait une promesse, ye mewɔ ɖe dzi o. il n'a pas honoré, Mianɔ bi dzi. vous vous énervez. Edo ŋugbe na meva me o. Il m'a fait la promesse, Edo ŋugbe na meva me o. il m'a fait la promesse non exécutée. Mm-mm. Non. Mawu medzi be nàxɔ ye tɔ. Dieu ne veut pas que tu reçoives cette promesse. Mm-mm. Mebe ɖe Je dis, enu ya bosam tsɔ ɖe miɔ lɔ me ce que le diable a mis dans la main gauche be akɔ na wò ɖe. pour te donner, Ne nɔ te se ɖea. tu attends un peu Bosam tɔa. pour ça, le diable. Bosam ba tsi eva se la tsi ayame. Ça me va rester comme ça tendu en haut. Ma ye tɔ ma dze alɔme na wò. Que tu ne reçois pas pour lui. Ne ɖe ŋkua Tu tournes, akpɔ Mawu tɔa. tu vois la main de Dieu. Le ɖusi me. Dans la droite, Nuɖusi me. dans la main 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 droite. Meka asem na mi. Je vous ai causé. Nya ya megblɔ nɛ kokoko. Je le dis souvent. 1987 me En 1987, eye eta ɖe ɖuna. l'apôtre souffrait d'un mal de tête. Meva yi meva kpɔ míabe yevo ɖe missionnaire yevo Et ɖe. il est allé voir un des missionnaires blancs. Be ta ɖe ɖuna mezãna atike kaka o. Il y a des céphalées qui sont rebelles au traitement. Wòɖo ŋu ɖo ɖa pastor ɖe gbɔ. Pastor dɔkita ye le kɔn ɖe dzi le kpali me. Il m'a envoyé chez un médecin dans un hôpital à Palimé. Ye meva yi ɖo. Je suis arrivé. Yevoa yi va wɔ analyse kple tɔwo. Le blanc fait ses analyses. Wòava gbɔ va gblɔ nam bena. Et il est revenu me dire, Ya ye kpɔ bena ne manɔ agbogbo ŋkeke wuiade. j'ai vu que sa durée de vie ne serait que 15 jours. Be nyawo me be ee. Je dis vrai, il a dit oui. Se ɖe koa. Peu de temps, Le ko kpɔn ɖewo gbɔ be wɔ analyse ake. tel qu'il m'a vu, il est allé répéter l'analyse. Ebe nya ye ma. Voilà, c'est ça. Be yevo si ɖo nye ɖo ɖa. Le blanc qui t'a recommandé Be nye meɖo projet de mariage me ɖa ɖe srɔ̃. que j'ai un projet de Ye mariage, ŋutia ma be ɖe asi srɔ̃ɖeɖe ya da ɖe. d'aller annuler le Be mariage. ŋkeke wuiade megbe nye ma va nɔ agbe o. 5 jours après, je ne vais pas, 15 jours après, je ne vais pas Ye vivre. me zɔn ɖe nye be monsieur le yevo. Ah, après toi, Yovo, Monsieur le dɔkita. Nene mi le ma. ainsi vous êtes. Woawoe gblɔ ma. C'est toi qui as dit ça. Enye ɖe. Moi, Manɔ agbe. je vivrai. Manɔ agbe. Je vivrai. Manɔ anyigba dzi. Je vais vivre. Mase ku na wò. Ekua Je mase. vais attendre ta mort. Wòe aku do ŋgɔ na. Tu mourras bien avant moi. Meto yina dɔkita. Je l'ai dit au médecin. Ne metso le gbɔ. Je l'ai quitté. Melɔ ebe womawo. J'ai pris ce papier. Mekɔ va docteur Asimadi gbɔ le Tokoe fie. Je suis allé chez le professeur Simadi à Tokoin. Fifia Maintenant. nyɔnua exɔ yevoa be womawo. Cette médecin a pris les papiers du blanc. Wòva na wowɔ analyse kakakaka kpɔ wo mɔ ɖo ɖe kaka va yi. Elle a revu tous les papiers. Wotrɔ va wova ŋɔ alɔvi na. On m'a fait piquer Oh, le le doigt. bois, On m'a oh, pris le quoi, champ. Ils sont là. Wowɔ analyse kaka wɔ Ils vɔ. ont fait les analyses. Nyɔnua va kpɔ kaka ye mele kpɔm na nyuie ɖe o Je ne ya. vois pas bien. Ne tsɔ ye tɔa. Elle, Akɔ sɔ kple yevoa tɔ. elle fait la Ne comparaison. tsɔ be résultat. Elle passe un Ne sɔ résultat. kple yevoa be résultat. Comparer celui des blancs. Ele zã ɖe. Un peu de temps. Wòava gblɔ be monsieur. Après toi, Est-ce que tu permets qu'on te prenne encore du sang? ne demande pas Et on va de voir On m'a pris encore du sang. Yo choy. Elle est allée au laboratoire. On a appelé un grand nombre de On médecins va l'analyser, analyser, analyser, nous. pour analyser les résultats. Yovo nyɔnua, yovo ye lo. Docteur Simadia yovo ye. C'est une blanche. Ne kpe sɔn va gbɔnye. Elle s'est approchée de moi. Ebe, Monsieur, Après temps, be dɔkita tsɔ résultat na nye me dzesi dɔkita o. je ne connais pas Nye le me médecin. nya fi kpɔ dɔkita dɔ Je lo. ne connais pas ce O médecin. lé wo ma. Elle a pris le papier. Ye o dze wo ma. Elle a déchiré le Ko papier. tangbe. L'a jeté. Tsɔ etɔ kɔ na. Elle m'a remis ses résultats. Monsieur, Monsieur, vous n'avez que de migraines. elle t'a Ça va passer. Elle a vailli. Ça n'a rien à voir avec ce que le docteur dit. Meka enya yi ke dɔkita ma gblɔ le kpali me o. Ye me tsi te le tokoe kɔdzia. J'ai quitté l'hôpital de Tokoé. Ekule me wɔ tso tokoe va kɔ ɖe mea. La manière dont j'ai marché de là à la maison. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Mbe ɖe amewo la gblɔ wo tɔ la. Des gens diront les leurs. Oh, amewo la gblɔe. Ils vont le dire. Me nui ne nya ye gblɔ wo le o ɖe. Ils vont pas dire ce que tu es. Me nui dza va va me na ye gblɔ wo Ils le o vont pas dire ce qui va t'arriver. ɖe. Enya nui dza va va me na wa. Tu sais ce qui va t'arriver? Ya la tso dziƒo. Ça va quitter le Eye ciel. la va me na ye la tso Ce dziƒo. qui va t'avenir viendra Esia va me na ye la tso pour toi dziƒo. viendra du ciel. Woŋlɔe ɖe ŋuti o. Il est écrit sur toi Hafi ne va dzɔ ɖe anyigba ya dzi. avant que tu ne viennes sur la terre. Eye à chaque vision de Dieu, il y a toujours la provision qui l'accompagne. Mawu ƒe nukpɔkpɔ de ŋgɔ ɖe sia kple enu yi ke adze yome. Woyra o, Tu es béni. woyra o, Tu es béni. woyra o. Tu es béni. Azɔ la dzi le dzɔ nye be Yesu va ɖe evɔ la si wò ɖe. Ame baɖa si wò ɖe. Eya ye menye. Tsokasala si wò ɖe. Eya ye menye. Azɔ la metsi be makafu Yehowa. Evɔ la si wò ɖe. Eya ye menye. Praise the Lord. Alléluia. Míawu nyanu ale. Ainsi, nous allons finir le message. Wa mi gba nɔ kura be poésie nene o. Ne prenez pas ces Gba choses nɔ comme kura des be ɖeviwo be récitation. Pas comme la récitation des enfants. Nya yiwo gblɔm mele nɔ la. Ce que je vous dis, Mawu si ɖo ɖo ɖa. Dieu qui t'a envoyé, Dziƒo be Mawua. le Dieu des cieux, Egbe le kɔnu nea. la voix qu'il a, Ye be nya gblɔm mele na o. c'est de ça que je te parle. Eto vo na amewo tɔ. Ça diffère de ce que les hommes disent. Mi nya. Vous savez, Ne ame bu natsɔ nu nɔ ɖe nubu teƒe ya. quelqu'un te donne quelque chose à la place d'une chose. Mi nya nu yi kewo gblɔ. Vous savez ce que les gains disent. Kewo. Les gains. Ebe etsɔ tisi kɔ nɔ gbe bena. Tu prends le citron en me donnant la place de la goyave. Ee. Oui, Mi nya nu ya. vous savez, Ne wotsɔ gbɔ be kɔ na woa. on te donne la goyave, Ne woɖuia. tu la manges, Etsã eɖo saveur eɖo vivi ɖe. elle a sa saveur. Wòle aɖu gbɔ be. Tu manges la goyave. Wote ɖu ɖeka, eve, etɔ̃ faa. Deux à trois. Vɔ ne ɖu ŋutisi blibo woe nua. Mais tu finis un citron entier, Oh. Nye meka ɖe dzi o. je ne suis pas sûr. Nye meka ɖe dzi o. Je ne suis pas sûr. Ta enu yi ve, enu yi ve menyo eƒe abosam kɔ nana. Ce qui est amer mais mauvais, c'est ce que le diable donne. Ana le dzi vi la dzi. Anne veut accoucher, veut mettre au monde. Esrɔ̃ va le tsɔ lãkɔ va le nɛ ɖe edzi teƒe. Son mari lui donne Ne des wove sa morceaux de vɔa, viande. ŋutsua la tsɔ lãkɔ gãgãwo akɔ na Ana. Le mari donne des morceaux de viande à Anne. Wole ke abosam wɔna. Vous voyez ce que le diable fait. Enu yi menyo na woa ye wokɔ nana ame. Ce qui n'est pas bon, c'est ce qu'il te Nu yi donne. medze na woa abosam kɔ nana Il ame. te donne ce qui n'est pas digne à Amea toi. le dzi vi. Elle cherche enfant. Wova tsɔ lãkɔkɔ le nɛ. On lui donne des morceaux de viande. Nene wòle ma lo. C'est comme ça. Ame ɖe gblɔ va kpe ɖe ŋuti o. Je vais t'aider. Je vais t'aider. Je Ma vais kpe ɖe t'aider. ŋuti o. Je vais t'aider. Ma kpe ɖe ŋuti o. Anɔ tɔ si akɔ. Il se frappe la poitrine. Ne je vais t'aider be game va ɖoa. Au moment venu, Nu yi medze na woa. ce qui n'est pas bon à toi, Nu yi menyo na woa. ce qui ne te sied pas, Ye ame la tsɔ va na o. c'est ce qu'il va te donner. Vɔ ebe ŋkuvi la kplɔ wo ɖo. Et ces yeux vont te suivre Ewɔ encore. leke nɛ. Ewɔ leke nɛ. Je l'ai Ewɔ fait leke ça, nɛ. je l'ai fait ça, je l'ai fait ça. Be ɖe. Je dis, Nu ke ŋuti agbetɔ dzɔ ɖo nenea. pourquoi l'homme est ainsi? Minya be amewo yina kaka va gblɔ ame ma be nu yi wònyi egbea ye na wòva nyi nu ma. Les gens disent que ce que le monsieur là est, c'est moi qui l'ai fait ainsi. Ewoe nye ame ka. Tu es qui? Woe nye ame ka. Toi là, tu es qui? Woawoe gbɔgbɔ le ŋɔtime na ɖewo woe na woa. L'esprit en toi t'es emprunté. Ava nɔ gblɔ be ye wɔ ameamea nye nu. Tu vas dire que c'est moi qui a fait de lui une personne. Ne amea ŋutɔ menye nua ne wɔ tsã mete dza nye nua. Si la personne là n'est pas quelque chose, Mawue wɔna amewo nyina nu. c'est Dieu qui fait l'homme l'homme. Dziƒoe wɔna ame amewo nyina nu. C'est le ciel qui fait homme homme. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Ne meɖo ŋku ana be nyama wɔna mebuna tame ŋutɔ. Quand je pense à l'histoire Bene. d'Anne, je réfléchis. Ne ɖo afi ɖe ame la gblɔ be ele lɔ̃ o. Et la personne Ele fait, wɔ lɔlɔ̃ be nu na o. elle fait comme elle t'aime. Vɔ nu yiwo kpata wòle wɔ na wò. Mais tu sais ce qu'elle te fait. Medza kplɔ afi ɖe medza tso mɔ ɖeke Ça o. ne va pas t'amener loin. Ne atunye si dzi viwo, Ma épouse a des enfants. Ɖeviwo trɔ doe. Ses enfants l'entourent. Ye evi le tso nye tsã. Je veux aussi mettre au monde. Wòle va tsɔ na kɔkɔ na ma. Tiens, des morceaux de viande Ɖe vi teƒea. à la place d'enfant. Emue gbegblẽ na wa. Es-tu fou? Ne mu gbegblẽ na wa, minya. Vous savez, Ne aɖaʋatɔ. le fou, Ɛn. Aɖaʋatɔ tsɔ awu vuvu kɔ le na wo be le wɔ kado na il wa. te donne des habits déchirés en cadeau. Fifia ave xɔea. Vas-tu le prendre? Ame le ŋutia ɖe. Celui qui est veillé, Menye aɖaʋatɔ be nu xɔna. il ne prend pas les cadeaux de fou. Wòe ne le ŋute. Tu es éveillé. Ee ta ne wotsɔ nu vuvu kɔ le na wo ale be nànya be nua nu vuvue. Quand te donne un habit déchiré, que tu saches que c'est un habit déchiré. Míawo ya mía aɖaʋatɔ nana mi o. Ce n'est pas le fou qui lui donne. Awo Non. ame nana mía Celui qui lui donne, dziƒo Mawu yɔna nɛ. on l'appelle le Dieu des cieux. Ame nana mía Celui qui lui donne, Mawu agbagbewo yɔna on nɛ. l'appelle le Dieu vivant. Ame nana mía Celui qui lui donne, ye nye amewɔla. il est le Ame créateur. nana mía Celui qui lui donne, ye fɔna kukuwo zuna il agbagbewo. réveille les morts de la mort. Ame nana mía Celui qui nous ye tsɔna donne, wɔamenɔwo zuna il kesinɔtɔwo. fait des pauvres des Ame riches. nana mía Celui qui nous donne, ye na ye netsɔ ɖe dewɔ ƒe ƒodo me. il t'a fait naître dans le sein de ta mère. Ame ɖeke mele kpɔ le ƒodoa me o. Personne ne te voit dans Vɔ le, ya le kpɔ le il ƒodoa te me. voit dans le sein de la Ne mère. gamea sua. Au moment venu, Wòle ato va tu xexea vas me. sortir. Minya be no dzi mía Mawue xɔna mí tutu gbã. Quand on est, c'est Dieu qui nous prend en premier. Me ɖe Vous savez, oral. chorale, Ɖevi kɔ dzi kɔ wokɔ ɖevia ɖe ƒo be dada kɔ. qui est né et il crie mère. Wokɔ ɖevia ɖe ƒo be papa. L'enfant crie à la naissance, papa. Awo Non, meli o. il n'y a pas Ne ça. wokɔ ɖevi ɖea ɖe. Quand un enfant naît, Egbe anyigbadzitɔwo sia. la voix de la terre, Ɖevia medona gbe ma o. l'enfant ne parle pas cette Mawu langue. ƒe gbee wòdona. L'enfant parle la langue de Dieu. Dona na ma be Mawu ezɔ dzi mezɔ va xexea En me. disant, Dieu, c'est par toi que je Alɔ suis dzi venu. mezɔ va xexea me. C'est de toi que je suis venu au monde. Egbegbe ma doa. Manya manya amewo be gbe o. La première langue à parler n'est pas celle des No hommes. dzi via dziƒo be gbee wòdona tutu gbã. L'enfant qui n'est pas la langue Dziƒo des be gbee cieux. wòdona tutu gbã. L'enfant qui n'est pas la langue des cieux. Amewo manɔ se gɔme o. Les gens ne comprendront pas. Vɔ Mawue ase na gɔme. Mais Dieu comprend sa langue. Ɖeviwo be gbe wodona ne wodzi ɖevia wli wodona. Les cris des enfants à la naissance, Ye nye Mawu si me mezɔ va. ce qui veut dire je suis venu par la main de Dieu. Eye Mawu manɔ agbe na Et je ɖa. vais vivre pour Dieu longtemps. Mawu si me mezɔ va. Je viens de la main de Eye Dieu. manɔ agbe na. Et je vais vivre pour Dieu. Ye ŋuti ɖevi be nudodo amewo mesenɛ o. C'est pourquoi les cris Vɔ des enfants. dziƒo ya la se. Mais le ciel comprend les cris des enfants à la Ele tsɔ be naissance. ɖevia ne do wli koe. Dieu veut que les enfants crient. Eme ne wodzi ɖevia le be ɖevia na do wli À la koe. naissance, il faut que l'enfant crie. Ye ɖɔkitawo la, Et les médecins, ne ɖevia mele do wli oa, si l'enfant ne crie pas, woƒonɛ on le frappe be ne do wli. pour qu'il crie. Minya nu le dzɔa. Vous savez ce qui se passe? Mi le xɔa me fifi. Nous sommes ici. Egbe ɖe le kɔnu na o. Tu as une voix, Egbe ŋkpɔ le to. elle ne sort pas. Vɔ Mawu dza ƒo asi ɖe na o. Dieu va te frapper un Mawu la endroit. ƒo asi ɖe na Il o. frappe l'endroit. Dziƒo la ƒo asi Le ɖe na ciel o. va te frapper un Be endroit. egbe ke tsi ve me na me le do o la. La voix qui ne sort pas. Matsitsi o dza do gbe ma. Dans peu de temps, elle va Mebe sortir. matsitsi me ne dza do gbe ma. Dans peu de temps, tu vas parler cette Matsitsi o langue. na do gbe ma. Dans peu de temps, tu vas parler. Praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen. Eye ŋutsia Pour cela, egbewo le kɔnu mía gbewo to vo. nous avons différentes langues. Amegbetɔ be gbe tsã le kɔnu na mí. Nous avons la langue humaine. Vɔ dziƒo be gbe tsã le kɔnu na Mais mí. nous portons la voix d'en haut, Dziƒo be gbea. la voix du Ne ciel. wodoea Tu la parles, aƒo klã ko la se gɔme. Seul ton homme va Apolo comprendre. ƒɔgbo la se gɔme. Ton homme va comprendre. Ame ɖeke ma se gɔme. Personne ne la comprendra. Ye ŋutia Pour cela, ne egeme ne va le do dziƒo be gbea, lorsque tu parles la langue du ciel, amewo ma se gɔme o. les hommes ne comprendront pas. Enuwo la nɔ via dɔme na amewo. Et tu seras haï par les Nuwo gens. la nɔ via dɔme na amewo. Tu seras haï par les gens. Nu ka ta Pourquoi? egbe do ne lia? La langue que tu parles, Wome Mawu meɖe mɔ be no se gɔme. Dieu ne les a pas permis de comprendre Ne woava nya nu tso ŋuti o. pour connaître ce que tu es. Ye ŋuti ye C'est pourquoi míatɔ vogãtɔwo. les gens de Vogan, Alo ebe gbe ma do enunye le dɔme gbɔ na mawoe. Alo ebe gbe ma do enunye le dɔme gbɔ na mawoe. Wònye amegbetɔ abe do alo ebe gbe. tu es Oui, d'ailleurs. humain, tu vas parler Mawu la langue ɖo ɖo ɖa. de qui t'a créé. Egbe me ve le asi o. Tu as deux langues. Ɖeka lia, Il y a une langue, amewo la se gɔme. les gens vont comprendre. Ne amewo se gɔme, nu dzro me wo la wɔ kple o. En comprendre, ils feront de toi ce qu'ils Vɔ ne veulent. Mawu dzi be awɔe. Mais si Dieu veut faire, Ela na wo la wɔ nu ɖe. il va faire de toi que tu fasses quelque chose Ne amewo meganya oa. que les autres ne sachent pas. Egbe ɖe li ne le do gbea. Il y a une langue que tu la Ame parles. ɖeke ŋutɔ ma se gbea Personne gɔme. ne la comprendra. Mebe ŋutsu ɖeke ma se Aucun gbea gɔme. corps ne la comprendra. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Woyra wo lo. Tu es béni. Mebe woyra wo lo. Tu es béni. Mebe woyra wo lo. Tu es béni. Azɔ la dzi le dzɔnye be Yesu va ɖe evɔ la si wò ɖe eya ye menye. Egbe ya Aujourd'hui, woto le damasi me. tu es sorti des mains du serpent. Tsi te míado gbe ɖa. Lève-toi, on va prier. Tsi te míado gbe ɖa. Lève-toi, on va prier. Oui, tsi te míado gbe ɖa. Lève-toi, on va prier. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Etsɔ ŋusẽ bla li dzi awo. Eli ɖe xexea me maʋã o. Yehowa woe nye fia. Etsaga Awo. Yehowa woe nye fia. Etsaga Yehowa ya ya yete awo. Etsɔ ŋusẽ bla li dzi. Hey! Praise the Lord. Alléluia. Tona aƒetɔ, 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 wò ŋutɔ wòe gblɔe ɖi toi-même qui l'as dit. ɖe ŋutinye Même Tchignon. be mawu tsi ɖe mia ŋuti. Mawu tsi ɖe mia ŋuti. Mawu tsi ɖe mia ŋuti. Eɖi yiwo ke le mia ŋuti. Mi mele klẽ o la, maklɔ ɖimawo ɖa. Ʋlitriviwo, eɖi tsɔ ŋkume nɛ. Mawu egblɔ be aklɔ ɖia tso legbawo, aklamakpakpɛwo, edã va kɔme. Be ɖi yiwo le mia ŋutia, wobe ahlẽ tsi ɖe mia ŋuti. Eh bien, arrête, tu es. Yaklɔ ɖimɔwo katã tso. Egbea me va. Egbea me va. Egbea me va. Yesu. Amlimanuma. Amlemanuma. Ne dzɔ le agbenye me. Ne dzɔ le agbenye me. Nukunuma. Nukunuma. Ne dzɔ le agbenye me. Ne dzɔ le agbenye me. Ŋdãdonuma. Ŋdãdɔnuma. Ne dzɔ le agbenye me. Ne dzɔ le agbenye me. Egbea be ŋkeke me. Egbea ƒe ŋkeke me. Egbea. Egbea. Makɔ tsilele ɖe. Maxɔ tsilele ɖe. Makɔ ŋutikɔklɔ ɖe. Maxɔ ŋutikɔklɔ ɖe. Edi mɔ maganɔ ŋutinye o. Edi mɔ maganɔ ŋutinye o. Mavo. Mavo. Tso tɔgbuiwo be nuwo me. Tso tɔgbe be nuwo me. Mavo. Mavo. Tso mamawo be nuwo Tso me. mama be nuwo me. Aƒetɔ mexɔ dziwò se. Aƒetɔ mexɔ dziwò se. Egbea. Egbea. Nɔnɔnyeme natrɔ. Nɔnɔnyeme natrɔ. Nyametsia matrɔ. Nyametsia matrɔ. Agbenye. Agbenye. Azɔ aseyetsotso. Azɔ aseyetsotso. Agbenye. Agbenye. Azɔ akpedada. Azɔ akpedada. Wɔ nyuie na. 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 Tsɔ nya ma do gbe ɖa. Prie avec cette parole. Prie avec cette parole. Tsɔ nya ma do gbe ɖa. Prie avec cette parole. Doe ɖa, doe ɖa, doe ɖa. Prie, prie, Be prie. egbea. Aujourd'hui, Mawu na va do goe. que je me rencontre. Ne wu tsi ɖe ɖe ye ŋuti. Qu'il m'arrose de son Ne nom. wlɔ tsi ɖe ɖe ye ŋuti. Qu'il m'arrose de son nom. Ne ye va gbe. Que ma vie Nazu nu kɔkɔe ɖe. soit saine. Ye va gbe. Ma vie Nazu nu adodoe. soit une bonne chose. Ye va gbe. Ma vie Nakɔ floflofloflo. Ye tsi do gbe ma ɖa. prie ainsi. Do gbea ɖa. Prie. Do gbea ɖa. Prie. Do gbea ɖa. Prie. Do gbea ɖa. Prie. Do gbea ɖa. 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 Do gbe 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 ɖa. Prie. One day I need one day Say, Say yes to let Yesu letinye, Yesu letinye, letinye. Ya leti, ya letinye, ya leti, ya letinye. Yesu kokwepe chicha chamene chane chinye. Ah, ya letinye. Ne le ŋuti o ne ƒo ɖia. Ne tsi vovo ne le ŋuti o ne le ʋea. Etsi kpekpe na gba le. Si tu es sali par de l'eau sale, tu as une odeur nauséabonde par de l'eau sale, c'est pas une eau par laquelle tu vas te laver. Nu yiwo me mi to ƒe ma me. Des choses qu'on a traversées les années là, Enu ƒoɖiƒoɖi ma woa. des choses sales. Egbe aƒetɔ la klɔ kɔ ɖe. Aujourd'hui, le Seigneur va les laver. Praise the Lord. Alléluia. Enyo. Leke mi yɔna o protocole dzitsagbagbã ƒe ne position. Nye Mawu metsɔ nye asiwo ɖo ɖa meŋlɔ meyra tsiawo egbe. Meyɔ dziƒo be power. Meyɔ alẽvia be ʋu be ne ge ɖe tsiawo me. Mawu na tsi amlima. Gbe ma gbe netsɔ tsi kɔtɔ zu vin. Egbea etsia nyi kodzogbe be tsi gake la wɔ dɔ le gbɔgbɔ me. Awɔ gbɔgbɔ me be dɔ sẽŋusẽŋu. Meyra tsiawo katã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Ne mehlẽ tsia ɖe ŋutiwò ɖe, Quand tu es arrosé de l'eau, wò ya naxɔ le gbɔgbɔ me tu le reçois en esprit. be ye tɔgbuiwo be dagbe be tsiwo ye nu va yi. Les eaux usées bues Etsiwo depuis hlẽ les ɖe ye antennes ŋutia qui sont tachées, bena etsi mawo katã le Mawu ƒe ŋugbedodo woaklɔ kɔ ɖe egbe. avec cette eau, ces eaux anciennes seront lavées. Megblɔ tsã bena J'avais dit aussi, praise the Lord. Alléluia. Megblɔ bena J'ai dit, Holy Ghost, follow me. Amazing, Amazing, follow me. Amen. Leke wɔnadzawo yi enya yi. voilà ainsi comment ça va Ne metsɔ procéder. tsia me wu ɖe ŋutiwò la, Quand la peau t'arrose, etsia ma vɔ le gbea me o. l'eau ne finit pas dans le flacon, Míaxɔe da ɖe teƒe ya. nous allons le garer quelque part. Ye nèdza va tsɔ ya ƒea me. C'est ce que tu prendras pour rentrer. Woyra wo loo. Tu es béni. Le Aƒetɔ la ƒe nya nu, soyez purifiés, purifiés. Purifié au nom de Jésus. Purifié au nom de Jésus. Lavé au nom de Jésus. Oui. Selon Ézéchiel 36, verset 25. Vous Ezekiel êtes purifié, Ne kɔ. purifié, Wo ŋuti kɔ. purifié, Wo ŋuti kɔ. lavé Wo ŋuti kɔ. au nom du Seigneur Le Yesu Jésus. Kristo ƒe ŋkɔ me. Selon la parole du Seigneur, tu es purifié, Ne wo ŋuti kɔ. lavé, Ne klɔ. Ne purifié kɔ. au nom de Jésus. Amen. D'après la parole du Seigneur, tu es lavé, Amen. tu es purifié. Amen. Yesu le dzinye le, le dzinye, le ya le dzi sia le dzi, le dzinye lo, le dzi, ya le dzi sia le dzinye, sia le dzinye. Yesu le dzinye le, le dzinye lo, ya le dzi sia le dzinye. Ya le dzi sia le dzinye, sia le dzinye. Yesu le dzinye lo, ya le dzi sia le dzinye, sia le dzinye, sia. Yesu le dzinye lo, le dzinye. Say, also of every situation, tell us all. Let your living water flow by Jesus. Let your Holy Spirit come and take oh my God. That's all. Oh my God, oh my God, Say, Holy Spirit, the Spirit of the Lord, Spirit, Spirit, say, Holy Spirit, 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 Holy Spirit. One more time. Say, Holy Spirit, the Spirit of the Lord. Praise the Lord. Amen. Alléluia. Amen. Envoyé de Dieu. Míaxɔ signe prophétique wo míaxɔ dzi se. Croyons au signe prophétique. Dziƒo nayra mi. Le ciel nous bénit. Mawu nayra mi. Dieu nous bénit. Yo míanɔ anyi faa. Nous allons nous asseoir. Ame ɖe le mía gbe nye zi gbãtɔa. Quelqu'un parmi nous est-il parmi nous pour la première fois? Ne ame ɖe mía me gbe nye zi gbãtɔwo va la ne tsi te míakpɔe ɖa. Si quelqu'un parmi nous aujourd'hui pour la première fois qui se met debout depuis sa place.